nešto živo mrda se kroz travu, iz krovišta izmilela glista, pa iz trave pomolila glavu. Od ljubavi živakna je ona, jer je glista romantično biće, hrabro traži slobodnog listona, da sa njime napravi glistiće. Da hodnike svud po zemlji buše, da uspešno vaspitaju mlade, da zajedno strahuju suše, da se vole do kraja balade. Dugog lista tražila glistona, kiša stala, priroda se prlja, dejstvom jednog neopreznog džona, nesta gliste, osta samo mrlja.